Kei te tautoko tētahi kaiwhakaweti o mua me tētahi mārūrenga o te whakawetitanga i te whakaaro kia whai mana ake ngā kura ki te haukoti i te whakaweti hangarau. Nā te kaha tipu mai o ngā whārangi ipurangi pāpori, kua whai ara anō ngā kaiwhakaweti ki te whakatīwheta i te hunga whakaraerae, ā, hei tā ngā kaiako, me whai mana rātou ki te haurapa me te muru i ngā taputapu hangarau mēnā kei te whakamahia ki te patu i ētahi atu. Anei a Peata Melbourne. Ko te whakaweti hangarau he mahi whakaiti i te tangata mā te waea pūkoro me te rorohiko. Kua kaha kitea i wēnei rā i roto i ō tātou kura. I believe that teachers can help you. They can help you sort out things through your life but they can bring changes. He mārurenga, he kaiwhakaweti hoki a Joe Masters i a ia i te kura. Kai te whakapono a ia, he timatanga noa iho te whakaweti hangarau. Say text, school, and then after school, and then that's when it happens. Or it might be during school, lunch, it could be any time. Or you might even know the person, it could be in your classroom. I basically wanted to keep it for myself, but then I thought about it, if I did, then that was just the past because I didn't want no one to know. Nōna i te kura i tangohia nā waea pūkoro e nā kaiako, katahi ka whakahokia i te mutunga o te rā kura, ā, ka haere tonu nā mahi whakaweti. Hei tā te Perehētini o nā Tumuaki Kura Tuarua, a Pat Walsh, ko tā rātou inoi ki te Tāhuhu o te Mātauranga, me whakauru i wētahi tikanga hou i roto i nā ture e wātea ai nā kura ki te tango i nā momo taputapu hangarau Pēnei i te waea pūkoro, mēnā he takahi tangata te mahi a te kaipupuri. I could have stopped it, I could have, but I never, I let it carried on. But now when I think about it, it's just, I could have done something, like, I could have told the police, I could have told my, my caregivers, or, could I, or I could have helped for like support. Mm. I could have told my social worker but I didn't. E whakapono ana a Joe Masters he mana nui tō nā kaiako hei aukati i nā mahi whakaweti, ko te tūmanako ka tukuna tērā mana ki a rātou. Peata Melbourne, Te Karere. Nā e te iwi kei Te Whanganui-ā-Tara te Minita i ngā take mātauranga e tatari mai ana, Hēkia Parata, tēnā rā koe. Kia ora, tēnā koe. Hēkia, me whai mana rānei ngā kura ki te haurapa i ngā kawereo me ngā rorohiko a ngā tauira kia haukoti ai te whakaweti hangarau? Āe, ahakoa kāre anō kia tau ko tēhea o ngā tikanga ka uru atu ki roto i te ture, ā, engari kei tērā, kei tēnā kura, kei tēnā poari whakahaere, kei tōna hāpori kura, te tikanga mehemea me tango ngā taputapu nei, mehemea kei te whakaweti, kei te whakaiti, kei te tāmia tētahi tauira i tētahi atu. Nā reira, āe, kei ngā kura tēnei mana i tēnei wā, ā, engari kāre anō kia tau ko tēhea o ngā tikanga nei ka uru atu ki te ture. E pai ana rānei kia mau kawereo ngā tamariki ki te kura, me rāhui rānei? Ā, anō, kei tēnā kura, kei tōna poari whakahaere te tikanga mō tērā, mehemea kei te pai te, te, te mahi a te tauira me tōna taputapu atu i te wā ka ako i roto i te karāhe, ā, tērā pea kei te pai tērā. Engari, mehemea he patu tēnei taputapu te, tētahi atu tangata, o kei te kura tērā te, te, te tikanga. E aha ana te kāwanatanga hei haukoti i te whakaweti hangarau hekia? Ā, kua kōrero kē a te Minita a Judith Collins tā mātou mahere, tā mātou whakaaro mō tēnei kaupapa, engari mehemea kei runga i ngā, kei roto i ngā kura, kei ngā poari whakahaere te tikanga me pēhea. Nō te ata nei i puta ai te kōrero mō te ipurangi me te āhei o te tangata ki te, ki te hono wawe ki te ipurangi i roto i ngā kura. Ka pēhea rā tēnei? Ka, ka pā pēhea tēnei ki tēnei kaupapa o te whakaweti hangarau? Oh, koinei te ao, te ao i tēnei wā. Kei te mōhio tātou ko te rorohiko, ko, ko, ko te, um, Kawē reo, ko ērā taputapu he taputapu o tēnei ao. Nā, ko tō tātou werohanga pea, ko te whakatau he whakaritenga hei mahi pai ēnei taputapu. Ā, kei te pīrangi ngā kura kia uru atu te, ā, ēnei momo, ā, āhuatanga, arā, mō, hei tautoko i te rorohiko me te ako i ngā tauira. Ā, i tēnei wā kei te kōrero kē tātou mō te whakararu, ā, mā ēnei taputapu. Kāre te taputapu te mea whakararu, ko te tangata e mau te taputapu. Nā reira, ā, me whiriwhiri tātou ngā tikanga hei whakahaere tērā āhuatanga. Tika marika tēnā kōrero hei whakatepe noa ake. Hekia, tō kauhau nui hei te Rāapa nei, he aha ngā kōrero mō tērā? Oh, taihoa ake nei mō te ata o te Wenerei. Kore koe mō te whāki mai? Tētahi paku taipitopito kotahi? Whakarongo mai ki te karere, nē? Ā, koia te wā tuatahi ka rongo tātou ngā hōtaka o te wā. Oh, tika, tika. Ā, kāo, taihoa ake nei mō te, mō te Wenerei. Ok. Waiho i konei. Tēnā koe, Hekia, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora. Kia ora rā. Hoi anō rā e te iwi, kua ara ake te wairua o Tūmatawhaurua i runga i tā mātou whārangi Pukamata mō tēnei take te whakaweti hangarau. Hei tā Pipi Roma, he huarahi anō hei whai, arā me mātua kite kē ngā kaiako, ngā tumuaki me ngā whānau i ngā tohu i roto i te whanonga o ngā tamariki, mēnā kei te whakawetihia aua tamariki rā. Hei tā Uenuku Rāwiri, I kōrero au ki aku irāmutu mō tēnei tino, mō tēnei take, tino kore rawa atu nei rāua mō te tuku i wā rāua kawereo ki te kaiako. He ai ki a Kei Whakaruru, me rāhui ngā kawereo katoa i ngā kura katoa, me kōrero ā-waha tonu ngā mātua ki ngā tamariki, kāti te matakene atu ki wā rātou mahi.